Faafeiloai atu i lau faafofogaaga i lenei foi taeao, usi mai lau faafofoga o Talalau Radio Samoa. E tomua atu i tala o le Aso Tofi. O le a toe foi mai le fale tifaga le Reading Cinemas a Wellington. O le tausaga e 2019 na amata tapuni mai ai le fale tifaga ona o ripoti ua lē saogalemu i taimi e lulu ai se mafuie. Ma seia oo mai ai i le vaiaso nei sainia le isi maliega e faatau ai e le Prime Property. O se avanoa ua fai mai ai le pulega fou o le a toe fai le fale tifaga ma toe tatala. O se tala fiafia i pisinisi Wellington le tala ua aumai ona o le tele o le aafiaga o a latou pisinisi ina ua tapunia le fale tifaga i le 6 tausaga talu ai. E pei ona toe molimau ai le toatele i tala a le One News. O loo i ai fuafuaga e tusa ma le 18 masina le umi e toe faalelei ai le fale tifaga faamoemoe e toe tatala i le faaiuga o le tausaga a sau. E ui foi la ua i ai suiga ua faamaonia mai e lē suia ai le pulea pea e le Reading International o le fale tifaga. Ua talia le talosaga e faaauau ai pea ona faaaoga faletalimalo i Rotorua e faaaoga mo emergency housing, peitai o loo sau ai ma teuteuga. O le masina o Novema o le tausaga talu ai na talanoa ai lenei mataupu, ma o le toatele o tagata Rotorua na faaali finagalo e faamuta le toe faaauau mo le isi tausaga ona o le tele o itu le lelei ua aliae mai ai. O Rotorua pau lea o le aai i Niu Sila o loo fai ai le faiga o loo faakonekarate ai fale nei mo emergency housing. Ma o se faiga o lea lava foi na fai mai le Malo i le masina o Iuni talu ai, e lē o manao e toe faafou konekarate mo faletalimalo e fitu, ma o lona uiga e toe faafoi faletalimalo nei le faiga e faaaoga ai e tagata tafafao. Peitai ua uma iloiloga ma faatalanoaga na faia, ma ua fai mai ai le Komesina Tutoatasi ia David Hill o le a toe faaopoopo le isi tausaga e faaaoga ai pea, peitai e na o le 3 lea o loo aiaia mai i le faaiuga. Tea o le 5 i le afiafi ananafi na mu ai le matafaga a Anafata i Sisifo Aukilani, ma o lea na poloka ai ma tagata e toafitu. 8 taavale fuimu, 3 helikopa ma le tele o taavale a le aufesoasoani o lea na vave atu i le mu lenei. Ma o lea foi na i ai sui o le Tinei Mu anapō seia oo mai i le taeao nei. Na faamaonia mai ai foi o lea na laveai mai e lifeguards a Piha tagata toafitu na poloka ai i le matafaga ona o le mu na tulai mai. O loo suesue e leoleo le maliu o le pepe lea na ave i le falemai i Aukilani ananafi. O le falemai Browns Road i Manurewa lea na taunuu i ai le pepe ua maliu i le aoauli ananafi. Ma e ripoti a le Leitio Faavao Malo a Niu Sila e le'i mafai ona toe faate'i mai. Tuufaatasia tala o le taeao, o loo i ai pea leoleo ma o loo suesue nei le atoaga o lenei mataupu. O le aso e iloa ai e le Komiti a le Palemene le tele o finagalo faaalia na mafai ona faaulu faatatau i le Treaty Principles Bill lea na toe tatala ma faaopoopo le taimi e faaulu atu ai. E oo mai le pō o le aso lua o le vaiaso lenei e le'i maua lava e le Komiti se tala, ma o le aso e toe feiloai ai ma faailoa ai loa. Ripotia e Leitio Faavao Malo a Niu Sila e tusa ma le 300,000 finagalo faaalia faaoo mai online ae e le'i tapunia i le vaiaso talu ai. Ma o le afa o lea fuainumera o lea na faatoa faaulu uma atu i le aso mulimuli. I le taimi nei o lea ua gafa nei ma le aufaigaluega ma faamausali ai loa po o ai molimau e moomia le oo atu mo molimau e faia faafesagai. Ma o loo fuafua lea e faamaea i le faaiuga o Fepuari. O finagalo faaalia e faamalieina tuutuuga o le a tuufaatasi ma vave faailoa. Faaiu atu i tala mai Amerika, o loo faaauau pea ona mu Los Angeles po LA i California i Amerika. 25 le fuainumera o tagata maliliu ua faamauina. Silia ma le 12,000 fale ua faaleagaina ma le faitau afe o tagata ua aveesea faamalosi mai aiga. O le mu lenei o lea ua savali le 2 vaiaso ma e oo mai lava foi i le taimi nei o loo tausaili lava e tagata suesue le mafuaaga na amata ai. I itu tau fesoasoani mai le Malo mo tagata ua aafia, e tusa ma le 40,000 tagata o lea ua faatalosaga mo fesoasoani tupe. Ma e silia ma le 14 miliona lea ua maea faamatuu mai mo le suavai, o mea taumafa, o le kesi, faapea apasusu mo pepe. A o mafatia ai Los Angeles, e le o malōlō ai foi ma le au suesue mea aoga, lea e toaiva ua molia e aofia ai ma i latou na gaoia fale ua tuufua ina ua faamalosia le o ese o aiga ua lē saogalemu. E oo lava foi le au scammers o loo faaaogaina lenei avanoa e sue tupe ai, o loo tuliloa lava foi e leoleo. Faaiu atu ai Talalau Radio Samoa i lenei taeao, manuia lou aso.